你离梵高的家乡有多远？ Wow, day 22 of riding across China. Romance Show. Why do I use this Volt pedal assist bicycle for this trip? Reason one, I'm a lazy bastard. Reason two, why not? This kind of bike is amazing. Yes, I know I'm cheating, but for me, this trip or cycling in general is not a sport. There's no competition. I don't care about average kilometers or heartbeats or calories burned. These bikes are just fun. You're still riding, it's still a big effort, but you get help. You can get much further with less effort, so you can use your energy for other things. Oh! And we still need to bring him to the hospital. Reason number three, I'm a father of 2 young children. I love my wife. I don't want to be away from home for too long. Reason number 4, the blood keeps flowing. Makes you happier, makes you healthier. I hope that some people will see this and think, I might get one of these to get to work every day instead of these electric motorbikes. 我姓周，大方。你想喝什么？拿铁。 2杯是吧？ Today is my birthday。你是这里本地的吗？不是，我是湖南省的另外一个城市的益阳。我在这边上了大学，15年毕业，然后工作到现在。我刚毕业出来就是做健身，我现在去年开了一家。去年开了一家，所以你现在有一个健身房，有个咖啡店，还有咖啡店。对。 2个生意挺好的嘛，都还不错，不错，哇！健身其实也是我的爱好，然后咖啡呢，也是我自己的爱好，蛮幸运的。对于自己来说，很多人没办法爱好跟工作把它结合在一起，是，我是觉得我蛮幸运的。你小的时候，原来小的时候好像一直就没有特别明确的一个想法。父母呢是其实想让我当一个老师。 所以说，就是我高中毕业嘛，选专业的、选学校都是我父母帮我选的。他认为我应该去学英语，他们是这样规划的，但我们可能没按照规划走。你什么时候决定了？我很想开一个健身店。目的就是要开一个健身房，然后就开了，也不是，都是一种契机跟缘分。包括这个咖啡店也是，咖啡店我是在抖音上面刷到这家店要转让。下一个小目标。 你还有其他想法吗？暂时不知道。那你父母怎么样？现在是其实支持我自己的，但是说就父母嘛，就是更多的希望你身体更健康一些。这家店开嘛，我都还没跟他们说呢。还没跟他们说？我爸说了，你给自己那么大压力干什么？哇，谢谢！哇哦，谢谢，生日快乐 ！From having crazy pressure and too much to doing absolutely nothing. That's also not good. 应该在中间。没有好不好，你不要去定义一个就努力的人就一定是好的，不努力的人就一定是坏的。这个定义，原来可能我会有，现在没。我现在这样子跟你在路上骑单车经过每一个城市的感受差不多。 接触不同的人，听不同的故事，也能够接受不同的生活方式。我觉得原来还可以这样，会打破自己很多原有的观念。我觉得打破再重合再打破这个过程是会有意思的。哇，太酷了！一想，哎，我家那个风景这么好，干脆也做成民宿。